السلام عليكم، c'est BSPVC معاكم toujours. اليوم راح نديرو لكم، donc هنا رانا في ال showroom، راح نديرو لكم une présentation ان شاء الله تاع les accessoires اللي جبناهم جدد ان شاء الله تاع واسمو تاع salle de bain. Donc نعطيكم à peu près نظره اولى كاع واش كاين محسوب comme produit. كاين هادو، c'est des étagères de coin، هادو en aluminium، c'est un produit turc، c'est des produits turcs، donc حاجه اللي ما تصددش و produit de qualité. هاوليك هذا étagère، donc يتباع بالوحده. هذا كيف كيف، هذا تقدر تعلقو فوق la douchette. كاين تاع deux étages، هكذا تاع un seul étage، voilà، وفيه porte-savon من التحت. هاوليك كاين هادو، c'est des miroirs، هادو c'est des miroirs surtout الحفافه وكلش، miroir loupe، donc يكبر الصوره باش انسان كي يحفف ولا. Donc هذا c'est un porte-serviettes و même temps c'est un étagère. هذا porte-savon، هذا porte-papier، هذا كيف كيف porte-papier، هذا le verre، هذا porte-papier. كاين هذا، c'est des barres اللي تشد فيهم كي تنوض من la baignoire ولا يديرهم في salle de bain. هذا porte-serviettes rond، وهذا porte-brosse de toilette، هذا porte-serviettes، هذا كيف كيف porte-serviettes، كاين تاع واحد كاين تاع زوج، وهذا كيف كيف porte-serviettes و même temps تقدر تحط سرابت من الفوق ولا الفوطه ولا يحطوه من الفوق. وهادو les poubelles اللي كاين plusieurs modèles، voilà. كاين des accessoires ثاني اللي يتباعو، c'est un ensemble فيه porte-savon، فيه porte-brosse à dents، فيه porte-savon liquide، فيه une poubelle. هذا porte-séchoir، كاين هذا porte-savon liquide، distributeur de savon liquide، هذا يتبلاصا في الحيط، voilà. هذا c'est un porte-serviettes accordéon، تقدر تجبدو ما يحكمش l'espace، voilà. هذا porte-serviettes، هذا étagère de coin تاع زوج، وريت لكم قبيله تاع واحد هاوليك، وكاين تاع زوج هاوليك. Voilà، كاين plusieurs accessoires اللي من بعد نولي نديطاي لكم بالواحد. هادو c'est des poubelles صغار، تما كي نديطاي لكم تعرفوا déjà les produits وتقدروا تسقسيو على les prix تاعهم. هذا ventouse، هذا c'est un étagère فيه ثلاثة، كاين تاع ثلاثة كاين تاع أربعة. هذا بلا ما تبيرسي، donc فيه une barre extensible. هادي ventouse، donc تشد من التحت للفوق، وفيها trois étages وكاين تاع quatre étages. وكاين هذا الموديل تاع نيت، هذا porte-papier en même temps porte-brosse de toilette. هنا كاين des accessoires واحد اخرين تاع نيت، donc هذا porte-serviettes rond وريته لكم. هادو les modèles تاع savon liquide، كاين اللي يجو تاع زوج وكاين اللي يجي تاع واحد، كيما هذا الموديل هذا تاع زوج وكاين اللي يجي تاع واحد. هادو des abat-dents، هادو les abat-dents، وهذا porte-papier essuie-tout، و les poubelles هاملك كاين des couleurs فيهم. J'espère فدناكم بهاد la vidéo، وان شاء الله نديرو d'autres vidéos وين l'explication تاع chaque produit باذن الله. السلام عليكم. Donc تحبوا déjà نعطيكم ال numéro تاعنا، c'est le 07 70 03 25 21 ولا 07 70 03 25 19. وال siège تاعنا جاي في العاشور، كي تحبوا تجوا تشوفوا تقدروا تجوا للعاشور تشوفوا l'exposition لهنا وتشوفوا les modèles ان شاء الله. السلام عليكم.